Eriizooba, eitendekyero rya gavumenti ery'eby'emikono erya Kakiika Technical School ryasiiba aha kutendekwa kw'aha muheru okuza kwetaba omu mpaka z'eihanga ryona ez'amatendekyero g'eby'emikono. Aba baagira okutendekwa kw'aha muheru omu mizaano etari emwe n'emwe erimu woodball, omupiira gw'ebigyere, okubaka, volleyball hamwe n'endiijo. Abeegi aba batwire omu kutendekwa kw'amaani obwe barikuhayahayana kandi abasinguzi omu mizaano etari emwe n'emwe baakwatsibwa ekikopo hamwe n'embuzi. Obwe tukuhendera still okwetebekanisiza National Games, emizaano y'eihanga ryona ei turiyo nituza kuzamu kutandikana na nyenkyakare. Turi under Ministry of Education and Sports so turiyo nituhikiriza ekya sports. So you can still make it abamashanyarazi you can make it muruge aha kuwayaringa enju kwonka and you start also to do what? To do better. Mutandike okukorera aheeru murekye kukorera omu nju z'abandi. Wiring, extending lines, wiring the, those factories and big big big. We thank everybody who participated. And our chief guest allow me today elaborate more about sports and games. I feel that sports and games are necessary for an individual's overall growth and development. It helps us in our lives and plays uh, an uh, important part in our daily routine. Abazaani abaraajwekire n'ab'okusimbura nyenkyakare okuza omuri disiturikiti ya Luweero ahu empaka ezi ziri ezirikuza kutandika kibanza ky'okwakataano omwaka ogu okuheza esande yoona. Ahabwa TV West, ndi Elias Rutuguse.